Bienvenue à tous dan zournal an kreol. Bann tit dabor. Nwel ek lane pe koste, shopping fin dane ek kado inn fini koumanse. Moris inn rant an mod fet. Lanbians ek rankont avek bann Morisien dan nou zournal. Bizin osi fer atansion, napa raste bonavini e bien kalkil bidze. E lor sime, atansion piker poket ek voler, bann konsey pratik dan enn ti moman. Lete pe donn bal ek avek vantilater ek klimatizer, CEB dir ki konsomasion kouran dan Moris inn monte e li pe deplway plis mwayin pou reponn a la demann. Ek deor dan Madagaskar, seremoni investitir prezidan Andry Rajoelina azordi pou enn deziem manda, li'nn koz lor so determinasion pou fer so pei prospere. Madam, misie, bonswar. Fet Nwel pe koste, res zis 9 zour pou Nwel. E bann Morisien inn fini koumans aste bann kado, bann sapin zot an gran demann, bann paran pe rod zouzou pou fer zot zanfan plezir, e bann kamarad ouswa lafami pe rod enn kado pou ofer zot bann pros. E la, dan sa peryod Nwel la, ena osi bann promosion inpe partou dan bann magazin dan Moris. E sa samdi la, ti ena bel lanbians dan pei. Direksion Rose-Hill ek Flacq, nou al get lamazi de Nwel. A 9 zour de Nwel, lespri festif pe anvair plennman bann semin ek sant komersial. A 10h30, sant de Rose-Hill ti ranpli avek dimoun. Mwa, mo vinn aste fler, parti pou fer lakaz zoli. Parti desam la, non, lane. Fami pou vini pou manze, pou get lakaz zoli, dekorasion. E mo kontan, wi, tou le lane mo fer dekorasion dan mo lakaz. Prepare pou lane la, wi. Ki ou'nn aste sa lane la? Anfin, inn aste inpe zwe, bann zanfan, bann ti zanfan, wi. Ah, mo'nn vinn gete la, mo'nn vinn get zouzout sa la, bann zanfan. Mo gete bann de trwa linz sa la. Lane sanze la. Nou sanze parey. Lane sanze, nou sanze. Nou al fer enn ti tour, enn ti shopping, apre enn ti dejene o restoran. Nou bien travay enn bann lane, nou destres enn tipe. Koumanse enn parti ant ami la, apre nou pou al dejene ansam, tou nou bann zami, nou vwayaze toulezour ansam dan nou van. Ki kado pou aste pou bann zanfan sa lane la? Bann zanfan, mo'nn donn zot larzan plito. Mo pa'nn aste kado, bann la swazir zot kado. Nwel, li pa selman enn lokazion pou ofrir kado a lezot, me egalman pou fer oumem plezir, kouma Sharouk, sa zenn TikToker la. Mo vinn get enn dronn pou mo aste pou mwa. Mo mari interese avek sa dronn la, mo trouv li paret interesan, ba, be, li mont 100 met oter. E mo mari, normalman, mo bizin dronn la pou fer mo bann video pou mwa. Ena so kamera, ena tou ladan. Akoz mo kontan mwa, mo kontan ofer mwa enn kado. Dan bann lavil ek vilaz, avek saler ek bonis de fin dane ki finn deza verse, bann konpatriot ena lespri de fet. Bann zouzou finn deza expoze lor bann reyon de bann magazin, me star de sa mwa la, se sapin ki prezan partou. Desam, li ena enn gran linportans pou bann komersan, sa mwa la, zot atann pli boukou klian. E anfet, bann dekorasion ki nou fer a me, se par noumem nou prepare sak ane. E la osi, nou fer enn tipe nouvote avek bann ti bonom Nwel, avek ti bann bonom de nej, tousa, ki la dernie fwa ti bien, bann dimoun ti bien interese pou aste, mo'nn refer ankor. Zot kontan fer Nwel. Morisien kontan fer Nwel. Lanbians li bien serye, mo vann bann ti lartik pou bann klian kapav vinn aste, tousala. Boukou zafer, nou kapav fer bann lavans, nou kapav travay, pou nou kapav gagn nou bann zanfan aste zot kado, tousala. Savedir, bann la pe fer asa Nwel pou lane. Toulekou zot pase, zot kontan manz enn ti zafer isi. Wi. Lakoz pou lane. Enn tipe pli bon, lakoz bann la gagn bonis, tousala. Desam la, travay enpe pli bon, parski ena boukou pasaze, vwayazer, tousala. C'est aussi l'ambiance de Noël dan sant de Flacq. Sertin finn deza koumans zot asa ek bann komersan pe profit pou fer plis lavant. Bann zanfan an vakans, promnad, enn ti promne, bann ti magazin swa la. Aste enn de ti zouzou bann zanfan la, bann ti de vetman swa la. Bann pri la tou abordab. Demin mo pou fer shopping la. Gramatin mo ti aste pe komision, aster mo vinn travay. E plito vetman. Vetman e bann elektromenazer. E sa so pri enn tipe korek la pou lemoman, me plito sa mo pou aste. Bann asa de Nwel li pou pourswiv dan bann zour avenir, bann Morisien pe prepar zot pou selebre sa fet la avek lafami ek zot pros. Kouma nou trouve, partou dimoun pe fer shopping sa lepok la, me li inportan ki nou planifie nou bann asa e pa aste bonavini pou pa depas bidze. Vwasi inpe konsey pratik dan sa reportaz la. Se sa latmosfer la ki pe regne atraver diferan rezion. Se moman pou aste bann kado Lanwel ek lane. Bann laboutik ek bann lezot sant komersial, zot ena boukou dimoun, alor ki bann komersan zot pe ofer plizier promosion pou atir bann klian. An sa peryod fet la, li inportan pran plizier prekosion. Selon Lasosiasion pou Proteksion Lanvironnman ek bann Konsomater, l'APEC, bizin ena enn bon planifikasion pou pa fer bann asa konpilsif. Ou pou ena tantasion. E tantasion pou fer ou fer depans boukou, e seki pou arive pou lemwa zanvie, ou pa pou ena nanye. Fode pa nou fer asa dan laat, dan prese. Tou zafer ki nou aste, nou bizin get pri, nou bizin konpar pri. Fode pa nou aste bann zwe ki ena prozektil ki zanfan la kapav bles li. Tandans an sa peryod festiv la, aste bann laparey elektromenaze, Consumer Affairs Unit Minister Komers pe konsey a bann klian reklam touzour enn resi e osi enn kart garanti. Bann dimoun fer osi asa online ek bizin adopte bann reg pridans. E kan zot pe aste enn prodwi online, ke le sit e korek e ke zot ena ladres lapersonn, nimero de telefonn, e la mo demann le konsomater, otan ki posib, pa fer le peyman avan lalivrezon. Apar bann kado, li inportan osi ki bann paran zot konsakre enn gro bidze pou bann iniform ek materyel skoler pou rantre de klas an zanvie 2024. E sinon, bizin osi fer atansion a bann piker poket ek bann voler lor sime. Lapolis pe dir piblik fer atansion a bann malfra. E sinon, pou evite ki ou vinn enn viktim, ena bann prekosion a pran selon lapolis. Anou ekout Inspekter Shiva Kouten. Ena bann malfra ki pou profit de lokazion. Donk, evit sirtou al dan bann ler tardiv, al pran, al tir bann kas, fer bann retre lor bann gise otomatik leswar. Evite. Dezieman, napa amenn boukou larzan lor ou, parski sa se sib favori de bann malfeter. Donk, le mwin larzan ki ou ena, le plis an sekirite ou pou ete. Si enn dimoun li trouv li atake par kikenn dan enn plas piblik, seki nou dir nou toultan, sirtou si ou kapav amenn boukou kas avek ou, ou pa ou fer de larezistans. E seki nou dir, kapav, bon, si zame ariv bann zafer parey, ou kapav inform lapolis. Alor, le nimero, ankor enn fwa, se le 148, kot nou pou kapav avoy nou bann patrouy. Avek lete ki pe donn bal, lalimier dekorasion ek lamizik pandan fet, bizin fer atansion ki bil kouran napa monte tro boukou. CEB dir ki konsomasion kouran inn monte e li pe deplway plis mwayin pou reponn a lademand. Sinon, ena bann zes sinp ki ou kapav fer pou fer lekonomi kouran kot ou lakaz. Reportaz. Pou sa fin dane la, nou al ver bann komers, ena plizier depans, parmi ena osi bil elektrisite. Peryod lane, nou pe ouver enn tipe ziska tar. E la, definitivman, elektrisite pou plis. E la, kouma ou kone, pe fer so. E avek vantilater, ek so aircon, nou ena laboratwar foto, nou ena bann prodiksion ki nou fer dan bann zafer fim, tou sa bann zafer la. E li lao, lao 10 000 la, 15 000 roupi. Apre, li kapav bese, apre lane. Tanperatir ki pe servi pou sof enn lozman, li ena enn linpak direk lor konsomasion lenerzi ek osi lor bann bil. Si nou obzerv bann sif kat dernie lane, an 2023, finn konsom plis elektrisite. Ek so rezon, se ki aster la lakoz lete pe fer pli so. Pou desam 2023, nou fini ariv 503 megawat, ki ase konsekan, parski kan nou konpar li avek lane dernier, an 2022, an desam, sete 463 megawat. Sirtou avek sa saler ki pe fer an se moman la, e osi avek bann fet ki pe arive, nou touzour gagn enn pik an period de desam. Nou gagn enn rekor an 2019, le 10 desam 2019, de 507.2 megawatt. Le 14 desam, nou gagn 503 megawatt. Donk la, deza, nou pe apros avek nou all-time record, ki e de 507 megawatt. Mwa, personelman, mo pe expect ki lasemenn prosenn, zis avan laperiod festiv, nou pou depas sa rekor de 507 megawatt la. Ler li chek so bil kouran, enn sel kou, li transpir frwad. CEB finn lans li dan enn kanpagn lokal pou ki bann Morisien konpran ki bizin fer pou ki nou diminie sa bil elektrisite la ek nou osi fer enn pa an faver lanvironnman. Pou kapav soutenir set ogmantasion de la demann, bizin met osi plis de masinn an mars pou kapav zener sa kantite lelektrisite la. Donk, evantielman, le kou doperasion de la CEB osi, li ogmante. Ferm zot bann fenet, ferm bann laport ki pe servi klimatizer, sinon li pou konsom plis. Me osi, avan lete, nou rekomande ki bann klimatizer, zot osi fer enn ti maintenans avek li, netway li. Pa tro ouver frizider, ouver ferme, kan pa bizin servi li. Kan ouver ferme, efektivman, li pou konsom plis. Ekonomiz lenerzi pou diminie demann nasional pou bann resours lenerzi kouma sarbon ek fioul. CEB pe ankouraz sak fwaye fer so prop lodit an term lenerzi. Pou fer bann lekonomi, bizin anvi fer bann lekonomi. Direksion SVICC Pailles, akot ena Vilaz de Noel depi le 15 ziska le 17 desam. Se enn expozision ek lavant prodwi Noel ek osi lafin lane, lokazion pou bann Morisien pou soutenir bann inisiativ an faver bann dimoun dan lebezwin. SVICC finn transforme an enn vilaz Lanoel depi yer ziska demin. Enn lexpozision ek vant bann prodwi Lanoel ek fin dane, kouma sapin ek dekorasion. Plizier dizenn stand ofer diver prodwi. Se enn inisiativ sou patronaz Minister Transpor Interier ek Metro, an partenaria avek plizier lasosiasion ek ONG. Lokazion pou bann Morisien partisip a enn Lanoel solider. Sa levennman la, li marke par enn food festival ek bann animasion. Bann zanfan kapav egalman zwenn Bolom Noel. Dan Lasanble Nasional yer, ti ena deba lor Financial Crimes Commission Bill. Plizier parlmanter depi de kote lasam inn intervenir lor sa proze de lwa la. Epi yer, bann travo parlmanter inn termine ver 8 er aswar e li pou repran sa mardi la, 11 er gramatin. Bann deba pou kontigne lor Financial Crimes Commission Bill e lor mosion lor rapor Electoral Boundaries Commission. Pou ena osi Supplementary Appropriation 2021-2022 nimero 2 Bill an deziem lektir, epi lexamen an komite de bann Estimates of Supplementary Expenditure ek osi aprobasion Supplementary Appropriation 2021-2022 Bill. Dan Rose Belle, ena enn klinik danter spesialize pou bann zanfan. Inn fer inogirasion azordi. Se enn proze dan kad stratezi nasional minister pou amelior lasante biko-danter parmi popilasion. E sinon, sa klinik la, li pou rann bann vizit kot dantis inpe plis agreab pou bann zanfan. Enn lespas de ze dan lakour, enn sal datant ki'nn dekore o gou ek kouler bann zanfan, bann vizit kot dantis li aster la pli amizan dan klinik danter Rose Belle. Lanvironnman li dezorme mwin stresan pou bann zanfan, pou bann premie ti pasian, tou inn bien pase. J'ai pas eu peur, je suis partie jouer dehors et puis je suis venue chez le dentiste. Le dentiste m'a dit de me brosser les dents deux fois par jour, le matin et le soir, de éviter les sucreries, visiter le dentiste deux fois par an. Sa klinik adapte a bann zanfan, dapre minis Lasante, fer parti plan daksion nasional pou lasante biko-danter 2022-2027. Lobzektif, se pou ankouraz devlopman d'enn bon izienn biko-danter dès le plus jeune âge. Depi 2 an, nou finn travay lor enn lasante biko-danter. Dan nou program, ena plis laprevansion. Biensir, se bizin al kot enn dantis pou li kapav get enn kout kouma ou ledan ete, ou leta ou ledan. E pou fer sa, si nou koumans fer li depi tre zenn az, se normal ki nou evit bann konplikasion danter ki nou kapav gagne apre. Si nou fer lanvironnman kot enn dantis li travay, li opere, li permet bann zanfan vinn dan enn lanvironnman parey, pli fasil, pli aksesib, e li fer zanfan la osi vinn pli alez. Bann eli larezion finn salie sa proze Minister Lasante. Le servis ki zordi nou pe ofer, donk mo panse li al dan le sans pou kapav permet bann Morisien gagn enn meyer servis pou swagn zot ledan dan le meyer kondision. E donk, mo salie biensir tout lekip ki finn met an plas sa infrastriktir la isi dan larezion. Kan nou pe amenn sa konsep la, se pou fer li vinn plis prevantif. Biensir, nou pe desantraliz servis depi lopital a bann Area Health Center. Me seki pli inportan, se ki enn zanfan aster, kan dir li al kot dantis, li pa al ek enn per. La communauté de Rose Belle pran avantaz de sa dental clinic la, amenn nou zanfan, fer ki zot ena sa labitid de fer ki izienn de vi e sa sistem biko-danter la osi vinn enn parti integrant de zot lavi de toulezour. Larepiblik Moris kont trwa klinik danter ki adapte a bann zanfan. Nou res dan Rose Belle, lapolis inn fer enn zourne lor sekirite routier resaman laba. Se enn inisiativ dan kad kanpagn nasional lor sansibilizasion lor sekirite routier ek prevansion aksidan larout. Nonb aksidan lor larout pe inkiet bann lotorite. O 13 desam 2023, nonb viktim li ti elve a 128 dapre lapolis. Atraver sa lazourne informasion ek sansibilizasion, lapolis anvi konsiantiz piblik a nonb krwasan aksidan larout. Nou pe trouve ki bann pieton e bann otomobilis, bann motosiklis sirtou, e zot pe fer linpridans. Nou pe fer sa kanpagn la, pa zis pou sevir lapopilasion, pou pran kontravansion, me osi nou pe dir ki nou anvi sansibiliz tou dimoun, nou pe fer enn apel a lapopilasion, soyez prudents. Anbasader Lasinn dan Moris inn soulign linportans responsabilite tou enn sakenn lor larout. La sécurité routière, c'est un sujet extrêmement important parce que ça nous concerne tous. Donc j'apprécie énormément le gouvernement mauricien et la force de police de Maurice qui ne cesse de prendre des mesures importantes et pragmatiques pour à la fois renforcer la sécurité sur la route et aussi et surtout sensibiliser la population. Piblik konsian ki sekirite routier konsern nou tou. Ena tro boukou kiksoz ki pa bon lor larout. Nou kontan zordi ki nou gagn sa sesion la avek tou nou group, ek lapolis. Nou remersi zot boukou pou seki minis pe fer e ki tou bann polisie pe fer. An sa period fet, lapolis pe vey o grin ek pe apel a lapridans. Aletranze, dan Madagaskar, Andry Rajoelina inn investi azordi pou enn deziem manda kom prezidan. Seremoni investitir inn fer dan kapital Antananarivo, an prezans bann dizenn milie dimoun. Ena sis sef deta afrikin ki prezan laba, parmi ena prezidan Repiblik Moris, Prithviraj Singh Roopun. Stad Mahamasina ti ranpli zordi pou prestasion serman Andry Rajoelina. Devan anviron 50 000 dimoun, li finn pret serman kouma prezidan Larepiblik Madagaskar pou enn deziem manda 5 an. Plizier sef deta afrikin, parmi prezidan an exersis Linion Afrikenn, Azali Assoumani, ek prezidan morisien, Prithviraj Singh Roopun, finn asiste a sa seremoni la ki finn dir anviron 2 zer. Andry Rajoelina, ki ti eli enn premie fwa an 2018, finn rapel so latasman a so pei dan so diskour douvertir. Mon attachement à Madagascar, terre de mes ancêtres, et au peuple malgache guideront chaque et chacune de mes actions. À travers ce serment, et avec un amour profond et sincère, je m'engage à diriger Madagascar avec détermination pour construire une nation plus forte et plus prospère et à œuvrer pour son rayonnement. Prezidan malgas finn exprim so rekonesans a bann diferan sef deta rezional pou zot prezans. Je suis personnellement sensible à cet élan de fraternité et d'amitié que vous témoignez et qui rejoint un principe qui nous est cher, comme exprimé à travers le proverbe malgache, où l'union fait la force. Ange Rajoelina finn osi pas an revi lagard militer ki ti rasanble dan sa stad la, kot so bann predeseser finn pret serman dan lepase. Nou get aster la letan kouma pou ete zordi swar ek demin, lapaz meteo. Ena enn divan leze ki pe soufle lor nou rezion, ena egalman bann niaz ki asosie a enn feb lalign instabilite ki pe sorti de lest, ki pou inflians letan lokal apartir zordi swar. Bann previzion, esansielman bo pandan lasware, mi kouver a parfwa niaze pandan lanwit ek demin gramatin avek bann lapli a lest ek lor bann oter. Bann lapli ki pou kapav et tanporerman modere. Letan pou esansielman bo pandan lerest lamatine, pou ena bann devlopman niaze tanporer dan lapremidi o sidwes ek lor enn parti Plato Santral avek bann lapli lokalize, mi kouver ayer. Tanperatir pou lezerman siperyer a lamwayenn, pou fer ziska 34 degre demin. Lamer li azite odela de resif avek bann oul di sidwes ki kapav al ziska 2 met. Soley pou leve demin 5 er 25 ek pou al dormi 7 er mwin 15. Vwala, linformasion terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.